Volonté de Michael Abadia. On a beau te rabaisser, on a beau te démoraliser, on a beau te mettre plus bas que terre, on a beau essayer de te faire taire. On a beau chaque jour te mentir, on a beau ne jamais te faire un sourire. On a beau t'insulter tous les jours, on a beau ne te donner aucun amour. On a beau t'avoir menti sur ta vie, on a beau se moquer de tes habits, on a beau s'être assis sur ton honneur, on a beau y te faire tout ça, mais aujourd'hui c'est enfin. Il est temps pour toi de te relever, il est temps pour toi de faire ce que tu n'aurais jamais osé. Il est temps pour toi d'arrêter tes prières, il est temps pour toi de devenir plus dur que la pierre. Il est temps pour toi d'oublier ces souvenirs, il est temps pour toi de découvrir tes désirs. Il est temps pour toi, c'est ton tour, il est temps pour toi de faire ton discours. Il est temps pour toi de ne plus être maudit. Il est temps pour toi de ne plus avoir d'interdit. Il est temps pour toi de te battre avec ardeur. Il est temps pour toi de trouver un cœur. L'invitation au voyage de Charles Baudelaire. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux, dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière, d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et volupté, luxe, calme et volupté. Menu du jour. En entrée, deux possibilités, un œuf dur ou des cailloux bien mûrs. Comme plat, tu as le choix, des spaghettis ou un perroquet farci. Comme dessert, tu préfères une tarte aux prunes ou un croissant de lune? La vie, un rien l'amène, un rien l'anime, un rien l'amine, un rien l'emmène. Raymond Queneau, Zazie dans le métro. Ouais. Bon bah, bonne poésie. Souvent, un grand désir de choses inconnues, d'enlever mon essor aussi haut que les nues, de ressaisir dans l'air des sons évanouis, d'entendre, de chanter mille chants inouïs, me prend à mon réveil. Et voilà ma pensée qui, soudain, rejetant l'étude commencée et du grave travail la veille interrompue, détournant le regard comme un enfant repu, caresse avec transport sa belle fantaisie et veut partir, voguer en pleine poésie. Le calme de Sainte-Beuve. Imagine de John Lennon. Imagine qu'il n'y a aucun paradis. C'est facile si tu essaies. Aucun enfer en dessous de nous. Au-dessus de nous, seulement le ciel. Imagine tous les gens vivant pour aujourd'hui. Imagine qu'il n'y a aucun pays. Ce n'est pas dur à faire. Aucune cause pour laquelle tuer ou mourir. Aucune religion non plus. Imagine tous les gens vivant leurs vies en paix. Tu peux dire que je suis un rêveur, mais je ne suis pas le seul. J'espère qu'un jour tu nous rejoindras et que le monde vivra uni. Imagine aucune possession. Je me demande si tu peux. Aucun besoin d'avidité ou de faim. Une fraternité humaine. Imagine tous les gens partageant tout le monde. Tu peux dire que je suis un rêveur, mais je ne suis pas le seul. J'espère qu'un jour tu nous rejoindras et que le monde vivra uni.
chocolat de José Houndé. Délice des gourmets, adoré des gourmands, ce plaisir des dieux pour des odeurs de liesse demeurera longtemps un appel d'ivresse, toujours apprécié par les désirs friands. La chaleur l'amollit, laissant les doigts collants, couleur indélébile encore traîtresse, pour bien anticiper, sans délicatesse, les regrets apparents, parfois inconvenants. Qu'importe d'attiser une gourmandise, aussi dénaturée en une telle emprise de béatitude affectant toute saveur. Dès lors, comment douter durant cette étape le perfide engouement d'un avide satrape pour savourer gaiement cette exquise douceur. Laissez parler tous vos désirs, les blancs, les noirs, même les pires. Laissez parler, laissez-les dire vos doux désirs. Désirez un petit café, la petite robe bleue qu'on vient de croiser, un ciel de lit, un ciel d'été, désir avoué. Les désirs que l'on ne fera pas, les désirs que l'on ne fera plus, les désirs que l'on ne connaît pas, qu'on ne connaît plus, désir raté, désir rata, désir à faire ou déjà fait, désir parfait ou bien mauvais, désirera. Laissez-vous désirer par le soleil, par un pompier, par la robe bleue qu'on vient de croiser, désir troublé. Une douche, un fruit, une petite sieste, sous un ciel bleu ou sous la couette, y consumer une cigarette, désir tempête. Les désirs que l'on ne fera pas, les désirs que l'on ne fera plus, les désirs que l'on ne connaît pas, qu'on ne connaît plus, désir raté, désir rata, désir à faire ou déjà fait, désir parfait ou bien mauvais, désirera. Être désiré par un gâteau, par des cookies qui crient famine, par un joli petit esquimau, désir bonne mine, désirer une bonne petite rousse, se laisser pousser la moustache, reluquer une belle petite mousse, désir qui tâche. Les désirs que l'on ne fera pas, les désirs que l'on ne fera plus, les désirs que l'on ne connaît pas, qu'on ne connaît plus, désir raté, désir rata, désir à faire ou déjà fait, désir parfait ou bien mauvais, désirera. Être désiré par tous les temps, par le parfum de son amant. Regarder grandir les enfants, désir souriant. Désirer rire de la tête aux pieds, cul par-dessus tête, le pied de nez, jambes à mon cou, rire des genoux, hibou, caillou. Les désirs que l'on ne fera pas, les désirs que l'on ne fera plus, les désirs que l'on ne connaît pas, qu'on ne connaît plus, désir raté, désir rata, désir à faire ou déjà fait, désir parfait ou bien mauvais, désirera. Désirer tout, n'importe quoi, désir à tort et à travers, à l'endroit et puis à l'envers, désir en bois, tous vos désirs sans queue ni tête, par paquet de mille et des brouettes, désir en francs ou cacahuètes, désir en fête. Les désirs que l'on ne fera pas, les désirs que l'on ne fera plus, les désirs que l'on ne connaît pas, qu'on ne connaît plus, désir raté, désir rata, désir à faire ou déjà fait, désir parfait ou bien mauvais, désirera. Un rêve de bonheur qui souvent m'accompagne, c'est d'avoir un logis donnant sur la campagne, près des toits, tout au bout du faubourg prolongé, où je vivrai ainsi qu'un ouvrier rangé. C'est là, me semble-t-il, qu'on ferait un bon livre. En hiver, l'horizon des coteaux blancs de givre, en été, le grand ciel et l'air qui sent les bois. Et les rares amis qui viendraient quelquefois pour me voir de très loin, pourraient me reconnaître, jouant du flageolet assis à ma fenêtre. Un rêve de bonheur de François Copé. Les ingénus de Paul Verlaine. Les hauts talons luttaient avec les longues jupes, en sorte que, selon le terrain et le vent, parfois luisaient des bas de jambes, trop souvent interceptés, et nous aimions ce jeu de dupes. Parfois aussi le dard d'un insecte jaloux
inquiétaient le col des belles sous les branches, et c'étaient des éclairs soudains de nuques blanches, et ce régal comblait nos jeunes yeux de fous. Le soir tombait, un soir équivoque d'automne, les belles, se pendant, rêveuses à nos bras, dirent alors des mots si spécieux, tout bas, que notre âme depuis ce temps tremble et s'étonne. Je veux vivre dans un monde où les êtres seront seulement humains, sans autre titre que celui-ci, sans être obsédés par une règle, par un mot, par une étiquette. Je veux qu'on puisse entrer dans toutes les églises, dans toutes les imprimeries. Je veux qu'on n'attende plus jamais personne à la porte d'un hôtel de ville pour l'arrêter, pour l'expulser. Je veux que tous entrent et sortent en souriant de la mairie. Je ne veux plus que quiconque fuit en gondole, que quiconque soit poursuivi par des motos. Je veux que l'immense majorité, tout le monde, puisse parler, lire, écouter, s'épanouir. Je n'ai jamais compris la lutte autrement que comme un moyen d'en finir avec la lutte. Je n'ai jamais compris la rigueur autrement que comme un moyen d'en finir avec la rigueur. J'ai pris un chemin, car je crois que ce chemin nous conduit tous à cette aménité permanente. Je combats pour cette bonté générale, multipliée, inépuisable. De toutes ces rencontres entre ma poésie et la police, de tous ces épisodes et d'autres que je ne vais pas raconter car ils sont identiques, et d'autres qui ne me sont pas arrivés personnellement, mais que beaucoup de gens ont subi et ne pourront plus raconter, il me reste malgré tout une foi absolue dans le destin de l'homme, la conviction, chaque jour plus consciente, que nous approchons de la grande tendresse. J'écris ces lignes en sachant bien que sur nos têtes, sur toutes les têtes, plane le danger de la bombe atomique, de la catastrophe nucléaire qui ne laisserait personne, qui ne laisserait rien sur la Terre. De toute façon, cela ne refroidit pas mon espoir. En cet instant critique, en ce clignotement d'agonie, nous savons que la lumière définitive entrera dans les yeux entr'ouverts. Nous nous comprendrons tous, nous progresserons ensemble. Et cet espoir est irrévocable. Pablo Neruda. Demain, mon fils, tout sera différent. L'angoisse s'en ira par la porte du fond, fermée à jamais par les mains d'hommes nouveaux. Sur la terre, le paysan rira. Sur la terre, petite bien à lui, sur la terre, fleurie par les baisers joyeux de son labeur, le paysan rira. On ne prostituera plus les filles de l'ouvrier, ni celles du paysan. Leur travail honnête saura les nourrir et les vêtir. Fini les larmes dans les foyers prolétaires. Tu riras, heureux du rire que soulèveront les routes goudronnées, l'eau des rivières, les chemins vicinaux. Demain, mon fils, tout sera différent. Plus de fouets, plus de prisons, plus de balles de fusil pour étouffer les idées. Tu marcheras dans les rues de toutes les villes, main dans la main avec tes enfants, ce qu'aujourd'hui je ne peux faire avec toi. La prison n'enfermera pas tes jeunes années comme elle enferme les miennes. Tu ne mourras pas en exil, les yeux perdus, submergés de nostalgie, comme est mort mon père. Demain, mon fils, tout sera différent. Demain, mon fils, tout sera différent de Edwin Castro, poète assassiné au Nicaragua en 1960 par la dynastie Somoza. Si toutes les filles du monde voulaient se donner la main, tout autour de la mer, elles pourraient faire une ronde. Si tous les gars du monde voulaient bien être marins, ils feraient avec leur barque un joli pont sur l'Onde. Alors, on pourrait faire une ronde autour du monde si tous les gens du monde voulaient se donner la main. Tableau de lac de Albert Merat. La ville que je veux serait je ne sais où, mais loin d'ici, dans l'Inde ou près d'un fleuve en Chine. L'air bleuirait sa tour de porcelaine fine.
portant comme un bouffon des clochettes au cou. La maison que je veux serait celle d'un fou, sans chemin pour aller à la maison voisine. Entre les jasmins blancs et les fleurs d'aubépine, poindrait un toit luisant de nattes de bambou. La chambre tiède aurait des peintures de lac, de larges oiseaux d'or sur le clair mur opaque couvriraient un lac mince où volerait autour. Et la femme, aux cils fins que mon désir demande, aurait les ongles longs et les yeux en amande, étoile de beauté dans ce rêve d'amour. La grenouille qui veut se faire aussi grosse que le bœuf. Une grenouille vit un bœuf, qui lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse en tout comme un œuf, envieuse, s'étend et s'enfle et se travaille pour égaler l'animal en grosseur, disant « Regardez bien ma sœur, est-ce assez? Dites-moi, n'y suis-je point encore ?» Nenni. M'y voici donc. Point du tout. M'y voilà. Vous n'en approchez point. Pas. La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout petit prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages. Jean de La Fontaine.